Tsoom phooj ywg na, hnub no peb tuaj cog liaj no na. Suav tsis no caum caum kuv ho nrog kuv, caum kuv seb hnub no peb ho cog tag li cas na. Ntxiv tej zaum hnub no peb yuav tsis coob thiab, hnub no peb yuav muaj li kwv li xya leej yim leej li ko xwb. Cov puag nram qab ko tsis muaj dej na, ces cov pem no muaj dej ces peb yuav cog cov pem no ntej. Tais kiag ntawm no thiab tais hauv qab ko thiab cov uas pom tso yub no cov no haiv tag na, haiv tag yeej yog cog lawm xwb na. Ho cov puag nram roob nram loj tais loj nram ko no tsis tau haiv na, tseem nyuam qhuav tshob tag xwb. Los nag kawg na, los nag tshauv dawb vog li nej pom no na. Peb twb cog, peb twb los so los noj su na cov phooj ywg na. Ntuj los los nag thiab maj cog liaj ces tsis muaj sij hawm tsis xyeej thaij rau nej saib li na. Twb cog tag twb los so no tshuav ob zes nram qab roob no na. Tag kis no peb cog tag li no xwb, peb yim leej xwb. Tom los so ntxuav tes peb los so zom zaws no na. Tsam no yuav 11 moos ntau lawm na yom. Hnub no tuaj cog liaj no ces tsis muaj dab tsi ces npaj ob tug qaib ob tug tua noj ua su no na. Ib tug os thiab ob tug qaib sub yom. Ob tug qaib ob tug os sub. Ho ib co tom no tseem tau siab na, tseem tab tom yuav siab nyob los muab npo no na. Noj dib muaj tom koj coj noj tiag koj coj. Tus dab me es tab no twb quaj dub deb dub deb kuv twb tias es mus lub. Lub sij hawm cov zaub los los noj su no na cov phooj ywg na. Twb pom koj lub niag fais, koj twb mam nrog lub niag fais Maiv Xees na. Maiv Xees twb muaj hluas nraug ne. Nws twb tias nws muaj hluas nraug ne. Cov no yog nqaij qaib xwb, cov qaib thiaj siav xwb, tshuav ob tug os tom ko na, ob tug os tsis tau tsuav, ob tug os tsis tau siav thiab. Muab npo los xauj no tsis tau siav rov qab muab haus na. Peb nyob teb no ces yeej yog noj qe neeg ntsuab li uas nej pom no xwb na. Tso nqaij hauv av, tso zaub tso mov los tso hauv av no xwb na. Yeej yog noj ib nrab nrab hauv av, noj ib nrab hauv av, zoo los sis hauv av sis hauv phaj ua ke tsis xyuas ntxaws neeg na. Tab sis tus noj mov teb no, tus noj mov teb no mas laj siab kawg li na. Txawm tsis noj zaub ntxuag los noj mov qhuav, ntxuag ntsev, ntxuag qhiav xwb los yeej qab kawg thiab os. Lub ko nqa pem teb los hlub. Tag pem no yog kua txob. Thaum muaj 15 xyoo los 20 xyoo yuav qhuav yug yus, Ob tug qaib no los kuj tsis tau tiav qaib heev na, nyuam thav qaib xwb. Yog cov tsis muaj kaus hniav noj no ces tab tom zoo noj xwb no na. Zoo nkaus los na, ntawm no yog os na. Cov no yog os qhuav na, tsis yog os dej na.